uNkulunkulu unemandla. God has got power. Unemandla. I'm listening to the testimonies. Lalele phakathi. I become so charged. Ngiyathinteka kakhulu. Hallelujah. Last week, Lesiphephile. Market Kwena is mentioned a very powerful testimony. Gogo wena ukhulume phakathi kokuthi kakhulu unemandla. Where God rescued her Lapho uNkulunkulu wamsindisa khona. from death. Wamsindisa ekufeni. Hallelujah. Amen. Because when you see people taking guns, Ngoba babona abantu basebenzisa and it's three cars futhi imoto leli-three going, wanting to kill one person. ifuna kuyobulala umuntu oyi-one. For that person not to be killed, Loyo muntu angabulawa. it's the power of God. It's not being clever. Ukuhlakanipha. What if it is three cars? Ngoba makuthi imoto leli-three How many bullets are needed for a person to die? ngathi mhlawumbe lingaki bafe. Hallelujah. Only one bullet. Mhlawumbe But if it is three cars, we don't know how many people were in each car. Hallelujah. Hallelujah. But obviously, those three cars, they were not having one car. There were many guns that were here. For people, before they start their journey, they speak and they agree. Now they start the journey with their guns. They see the person whom they want to kill. And it happens that they don't kill the person. This is the power. Because any one of those people can just draw the gun and shoot. Hallelujah. Hallelujah. And after service, when she said to me, please pray for me, because I cannot sleep. I'm seeing these people. When I close my eyes, I understood what she Makuphela inkonzo ngathi umthandazelo ngoba ngalali uyababona abantu abadala benu. Because it's a satanic thing. Ngoba yikho ilemoya lokuthi. So as you are always, when you close your eyes and you are seeing them, Ngoba lapha ekhaya ubabona. it was showing that the spiritual battles, they were still happening. Ngisho wona ukuthi le nto yakamoya iphelele. Hallelujah. But I'm happy to hear she said today, after that prayer, she can sleep well. Ngiyajabula nyalo ukuthi namuhla She's dreaming something kuphela else. uyathandaza so ukhona nokulala. Let's clap hands for the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Preaching for the morning. Ushumayela sekuseni. Preached from Genesis chapter 6. Ushumayela kusuka Hallelujah. Now I shall touch in Genesis chapter 15. nyalo ngikusuka Genesis chapter 6. The main message there was God regretted. Why did I create man? Hallelujah. That's the only verse which I see the whole Bible. It's a very powerful verse. Lapho uNkulunkulu athi sola khona ukuthi what is the entered in me? Ukuthi ngize ngifike ngithi ngidala umuntu esiphila kahle nakho konke kwasezulwini la Jesu bekakhona. But uma ubuka izwi lenkosi lithi kufika lapho Jesu noNkulunkulu bathi asidale umuntu nemfanekiso wabantu bavumelana ayenza iphutha abadala muntu. According to Genesis chapter 6 ikhombisa uNkulunkulu wathi sona. Hallelujah. Hallelujah. Uyazi, the word of God from Genesis to Revelation. LaNkulunkulu likusela Genesis kufika kuSambulo. You don't see God regretting. Awutholi uNkulunkulu atisola ngalokhu. The word of God shows that God does not make a mistake. Livi liyakhombisa ukuthi uNkulunkulu akalenzi iphutha. In whatever God does, Kuko konke there is nothing which a human being can pick up and say, ah, lapha simakade bengephutha. Again, hallelujah. And even in Genesis chapter number 6, NakuGenesis 6 it was not discovered by a human being. aketholwe muntu. Yena wathola wadiscover yedwa ah, angazi ukuthi what had I eaten. Bengingenwe yini kule ngize ngifike ngize ngithi ngidale umuntu ngibeke la. Haleluya. uNkulunkulu wathi sola. Genesis chapter 6 ngiyo yodwa le scripture lapho uthola uNkulunkulu athi sola. Inzaba sonke isikhathi uma siphuma endleleni siyenza thola uNkulunkulu ucabanga into leyi-one kubulala ngoba kubhaliwe ukuthi umvuzo wesono wenza njani kubhaliwe. So uNkulunkulu uphila mayelana nelivi lakhe. Haleluya. Lokwenza ukuthi sigcine singasafi umusa wakhe uthi uma ukholwa uJesu angeke uze ubhubhe, but ufanele wenze njani? Uphile. Haleluya, haleluya. So khona nomunye nomunye azinde kakhulu mayelana neshumayela yasekuseni. Haleluya. Futhi sonke isikhathi uma uphuma endleleni uyenza uNkulunkulu aze azi athi sole ngawe. Uthi awukhumbula sonke isikhathi bekakusindisa, sonke isikhathi bekakuphephisa, sonke isikhathi bekalahla isibusiso njalo anikeze wena. So uyamjikela namuhla uthi angisakufuni uNkulunkulu, sengifuna ukujabulisa Sathane. Ngoba uma uyenza tono usho ukuthi Sathane ubaba wakho. Ngoba lesiNgisi bathi action speaks louder than words. Kwenta kukhuluma kakhulu kunemagama. Haleluya. Kufana nokuthi kube nalabantu labayi-two bame phambi kwakho. Haleluya. Utshele nomunye ukuthi eish, uyazi ukuthi ngiyakuthanda kakhulu, uyazi ukuthi ngiyakuthanda, ayazi awuvuma ukuthi ya ngiyakuthanda kakhulu, right? Ubuke nalo munye wakhona awumtsheli lutho, but uyasondzela kuye ufike suyakuchaza. Haleluya. Uphinde futhi utshele loya wena ngiyakuthanda kakhulu. Akhinde. Hayi hayi. Kude nomunye nomthanda kudlula wena. Wathi ubuyele kunalomunye awumkhulumisi uyafika uyamchabuza futhi. Umnike game number 2 chabuza. Uma sibuka lapho uthanda bani lapho? Nalaba abayithu. Haleluya. Haleluya. Loyo uyamchabuza uyaphinda uyamnika imali. Thatha le 5000 isebenzise uthenge konke lokufuna yena. Loyo ubuke wena ngiyakuthanda angikhoni nawe. Lesinye isikhathi anginayo yena. Haleluya. Lo uphinde umnike grocery. Imoba ifike lapha gijima uthathe grocery yakho yena. Athathe grocery abuye. Awumtsheli ukuthi uyamthanda but uyamkhombisa uthando. Loya unendlala akakagqoki kahle awuyenzeli lutho but uyamnika namagama sonke isikhathi ngiyamthanda. Lotho ujabula kakhulu lapha mabala. Ha? Haleluya. Haleluya. Lotho ujabula kakhulu ngoba bathi lo mnike irose. Haleluya. Ngoba luthando lufanele ukuthi lube ne-action. Am I talking to somebody? Love without action is dead. Love without action is. And the devil knows that. Love without action is dead. So when you say to God, "God, I love you," but uma uphuma msebenzi yakho ikhombise luthando kuSathane. Sathane utoba sowile. Ngoba wena utoba lapho. Jesu ngiyamthanda kakhulu. Moya ongcwele ngiyamthanda. Ludumo alubela kuwe. Akekho lofana nawe. Ula 3 hours yo. Uma uphuma la soyalikuroza kubani? Sathane. Soyaqhabuza bani? Sathane. Uyanika imali kubani? Sathane. Lotho ba awinile manje. uNkulunkulu uyalalela. uNkulunkulu uyakuthanda nawe uNkulunkulu uyazi ukuthi ngikuthanda njani. But ithendo lakho athikhombisi ukuthi uyenze njani uyamthanda. Uma uphuma ngalaphandle ukhombisa uthando ne-action nempilo yakho so uyayikhombisa kubani? USathane. Ilanga lokugcina uyaya straight esikokweni. Akunandzaba ukuthi bowukhona lapha ezweni. Yatholakala ngale kushanikeni okukhulu. Mina nawe sifanele siphenduke, singanikeli uthando kuSathane. Uma sithi siyakuthanda uNkulunkulu, sifanele senze njani? Sikhombise uthando. Sishayele uNkulunkulu uthando. Genesis chapter number 15, sishaye from verse number 1. Ya, sishaye size sifike verse number 15. Ngiyazi ukuthi isikhathi sesihambile, but ngifuna ukuthi ngizame ukuthi ngi-explain something. Genesis 15 verse 1 kuya 15. Emva kwaloko livi laSimakadze lefika ku-Abrahama ngembono lathi, Abrahama, ungesabi, ngisihlangu sakho, umvuzo wakho utawuba mkhulu. Kodwa Abrahama wathi, Awu, Simakadze Nkulunkulu, utangiphani, ngobe seloke anginamntfwana, indlalifa yami kutawuba ngu-Eliyezeri waseDamaseko. Abrahama wachubeka watsi, Asewubuke nje, awungiphanga ndalo, lesisebenti lesesitalelwe la endlini yami ngiso lesitawuba yindlalifa yami. Livi laSimakadze latsi kuye, Lowo muntu angeke abe yindlalifa yakho, kodvwa indvodzana yakho lephuma elukhalweni lwakho letawuba yindlalifa yakho. Simakadze wamkhiphela ngaphandle watsi, Buka etulu esibhakabhakeni ubale tinkanyeti, nawungatibala. Wachubeka watsi kuye, Nendalo yakho iyawuba ngako. Abrahama wakholwa nguSimakadze, ngenxa yaloko Simakadze wamemukela ngekutsi ulungile. Watsi kuye, NginguSimakadze lowakukhipha e-Uri yemaKhaledi kutsi ngitekupha lelive libe lakho. Kepha Abrahama watsi, Nkosi Simakadze, ngitakwati ngani kutsi lelive litawuba ngelami? Wamphendvula watsi, Ngilethele sifokati lesineminyaka lemitsatfu budzala, nembutikati leneminyaka lemitsatfu budzala, nesihanca lesineminyaka lemitsatfu budzala, nentuba kanye nelizimi lelivukufu. Konke loku wakuletsa wakujuba ekhatsi, wakujuba ekhatsi. Lolo nalolo lucetu walubeka macondzana lolunye, kodvwa tinyoni akatijubanga. Ematje ehlela etidvunjini, kepha Abrahama wawacosha. Lathi nalishonako lilanga, Abrahama wehlelwa buthongo lobukhulu walala. Asalele wefikelwa luvalo nekwesaba lokukhulu. Simakadze watsi ku-Abrahama, Yati ngempela kutsi situkulwane sakho siyawuba sihambe eveni lokunesilo laso, siyawuba sigcili sakulelo live, sigcilateke iminyaka lengema-400, kodvwa ngiyawusehlulela leso sive. Lesiyawube sigcilata leso situkulwane sakho. Emva kwaloko lesitukulwane sakho siyawuphuma sesinetimpahla letiningi. Wena-ke uyawukhula ufe ngekuthula sewumdzala kakhulu ungcwatshwe. May the Lord bless the reading of His word. In Jesus' mighty name we pray. Amen. I just want your mind to be open when you are listening to this. Ngifuna ingqondo yakho ivuleke uma ulalela lokhu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. I want us to go bit by bit as I explain. Nasambe kancane kancane ngisachaza. After these things, the word of the Lord came to Abraham in a vision, saying, "Do not be afraid, Abraham, I'm your shield, your exceedingly great reward." But Abraham said, "Lord God, what will you give me, seeing I go childless? And the heir of my house is Eliezer of Damascus." Hallelujah. Like the word is saying, in a vision, Leli lithi ngembono right? Abraham saw a vision of God talking to him. Abrahama wabona waba nembono abona uNkulunkulu akhuluma naye. And he said, Wathi, Hallelujah. Amen. And he said, Wathi, "I am your shield, ngiyisekelo sakho, your exceedingly great reward." ngiyisihlangu sakho, umvuzo wakho omkhulu. He was asleep Ale bekalele and he saw God saying to him, wabona uNkulunkulu athi kuye, "I am your shield, ngiyisihlangu sakho, I am your great reward." Ngiwumvuzo wakho. Then in that vision, Kulowo mbono lowo, Abraham asked God, Abrahama wabuza uNkulunkulu, "If you are saying you are my shield, mawuthi usihlangu and if you sakho, are saying you are my great reward, uthi ungumvuzo wakho, what will you give me, yini ozokunika yona? considering that I don't have a child?" Bona ukuthi akunayo ubani. If God will come to you in a dream uNkulunkulu aketa kuwe ukuthi and speak to you, akhulume nawe, will you be able to answer him? utokhona na ukuphendula Whatever he says to you, noma ngabe yini ayisho. will you have the bravery to come before him and to talk to him? Utawuba naso nasibindi sokuthi Or the moment when you just see him, noma nje you fall down and you faint? uyowa phansi Because you have been running away from God for a long time. ngoba sona isikhathi lesithi ukubalekela Kufana nalomuntu uyabona amaphoyisa ayafika kuwe kanti wena usigebengu. Akunandzaba bebangafuni wena. Bebafuna nomuntu lo oseceleni ngawe. Haleluya. Ekugcineni kungenzeka babophe lonke lithuba. Ha, lo uyagijima yonke into uhamba njani? Besingafuni yena, besifuna loya but le ndlela loya agijima ngayo. Ha. Kungcono simbambe simbuthe kancane uhamba njani? Hallelujah. So what is important is a relationship with your God. Lokubalulekile ubudlelwane naNkulunkulu. You need to stay a life where you are always confident. That even when you are walking, you meet an angel of God. Ukuhamba You are able to open your mouth ungakhona kuvula and umlomo say, "Talk to me, Lord. uthi khuluma I am naNkulunkulu listening." ngilalele. I give you a good example Kuphe isibonelo of Saul. Sawula. The sin which was being committed by Saul, Lesono lebesentiwa kuSawula him, he did not know that it was a sin. yena bekangazi ukuthi usono. When you look in Acts, the word of God says Saul was arresting Christians. Livi lithi bekabopha abazalwane. Anyone who is he heard talking about Jesus, Bangabe kubani lovakala akhuluma ngaJesu. talking about the resurrection of Christ, Ukuvuka kwaKristu. it was a big offense according to Saul. Bekucala elikhulu kakhulu. That is how he had been taught. Bekule bafundiswe So he was a servant of God bekasebenza who did not want anyone talking nonsense. bekangafuni umuntu lokhuluma He kuphela. did not know about Jesus. Bekangadi ngaJesu. He was so brave Bekanesibindi and prepared to die for God. angafela kuNkulunkulu. But he did not know about Jesus. Kodwa bekangamazi Jesu. Hallelujah. That is why Yiyo le sizathu. when he saw a vision Makaba nembono during the day, emini when there was a great light, kwaba nekhanya lokhulu. we saw it, and then he fell down. Wawa phansi. Hallelujah. And then he heard a voice. Weva liphimbo. He said, "Saul, Saul, Sawula, why do you persecute me?" Uhlukumezelani? Because his conscience was clear. Ngenxa yokuthi nembeza wakhe beka He was able to say, wakhona ukuthi, "Who are you, my Lord?" "Ungubani wena, Nkosi yami?" He said, "My Lord." Wathi, "Nkosi yami." Hallelujah. Amen. Because his conscience was Ngoba nembeza wakhe bekahlobile. He thought he was working for God. Acabanga ukuthi uyasebenzela kuye. And then the answer was, "It's me, Jesus, whom you are persecuting." Ngimi Jesu. What you are doing to this one, Lokwentako kulapha you are doing it unto me. ukwenta nakimi. From now you do my work. Namuhla utawusebentela mina. Go and be prayed for. Hambe uyothandazela. Go to Ananias, Hambe uye ku-Ananiya. And he will lay hands upon you. Utawubeka tandla kwakhe. And at that time, he was no longer seeing. Bekangasaboni. Hallelujah. Amen. But he was able to say, "Lord, talk to me. Kodwa wakhona ukuthi, "Nkosi, khuluma nami." I am listening." Ngilalele. Yes, he fell down. Yebo, uwe phansi. Because then when you see the light of God, Ngoba ubona kukhanya kwaNkulunkulu, you will not remain standing. Angeke uhlulwe. Even Daniel, when he saw the vision of God, NaDanyela wathi makabona he said he fell down ukuthi wawa and he was powerless. wanqaba nemandla. And the angel of God, he has to touch his lips Ingilosi yaNkulunkulu so that Daniel will be able to speak. Ithinte umlomo ukuze akhone The name of Jesus is a great Igama name. laJesu. The name of Jesus is full of Igama power. laJesu ligcwele The name of Jesus is the name of miracles. Whenever he moves in your life, Ahamba khona empilweni power yakho. flows unto you. Amandla A certain woman just touched the hem of his Abanemfazi garment, lo wathinta phezu kwengubo and yakhe. the power moved from Jesus. Amandla waphesha kuJesu aya Let the kulo. power of God move into your life. Amandla bawagelele empilweni In the yakho. name of Jesus. Egameni likaJesu. Let the power of God move into your affairs. Bawagelele In the name of Jesus. Let the power of God touch your life. In every area of your life where there is lacking, let the power of God be seen. In the name of Jesus. There's power in the name of Jesus. There's healing in the name of Jesus. There's deliverance in the name of Jesus. The name of Jesus is the name of power. Hallelujah. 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 Am I talking to somebody? So the word says it was in a vision Bekuwumbono that God was saying uNkulunkulu bekathi to Abraham, "I ku-Abraham, am the one who protects you. "Yimi lekuvikelako." I am your great rewarder." Yimi lokupha mvuzo lomkhulu. Hallelujah. Amen. Then he said, "Ah, what are you going to give me?" Abraham wathi, "Yini lokangipha Because I don't have a child. ngoba nginayo umntwana." I've got a servant whom I'm staying with. Nesisebenzi lengihlala naso That one is not my child. akasuye umntwana. But that one shall be the heir of everything which I have. Nguye lo nto abayindlalifa yabo konke lenginako. Hallelujah. Amen. Hallelujah. And then verse number 4. Verse 4. God answered and he said, "The one you are staying with is not going to be your heir, but there shall be someone who shall come from your body." Simakadze waphendula wathi, "Loyo muntu angeke abe yindlalifa yakho, kodwa indvodzana yakho lephuma elukhalweni lwakho letawuba yindlalifa yakho." Hallelujah. God was now telling him about the coming of Isaac. UNkulunkulu besamtshela ngekuta kwa-Isaka. Hallelujah. Amen. Then verse number 5, he said, "Go outside." Wathi, "Hamba ngaphandle." And he then said, "Look towards heaven Wathi, "Buka etulu esibhakabhakeni and count the stars. Ubale tinkanyezi. If you are able to count them, Uma utokhona tikala, so shall be your descendants be." Nendalo yakho itawuba ngako." Hallelujah. Say, "Go outside." Wathi, "Hamba uye ngaphandle." Try to count the stars. Zama kubala letinkanyezi. You can't count them, there are too many. Ukhona ngoba tiningi. Since you can't count them, Yiko ungakhoni kutibala. that shall be your descendants. Yiko lokutawuba indalo yakho. That is something that was being given to somebody who does not have a child. Lokhu bekuniketwa umuntu longanayo umntwana. It's like telling somebody who does not have 1 rand in the bank account. Fana nokutshela umuntu lonekisho nasente ebhange. Say you shall be a billionaire. Utawuba ibillionaire. Bese say, "Eish, i-akhawunti yami ngiyangenisa R50 bangithathe wonke. Uma ngicala le another month kuthiwa ina zero, sengiyafaka lomunye R50 bangithathe wonke." Or maybe Capitec. Capitec idonsa malini? R7. Eh? R7. Fake yena le R7. Uyazi vele uma ufika at the end of the month kuthiwa kuna zero. Kufanele ukuthi wenze njani? Ufake lomunye R7. Uyazi vele ukuthi akukude. Lo munye utshela la uthi uba billionaire wena. Kukhona ukuthi yebo uthi amen. But inhliziyo yakhe ikutshela ukuthi ah lawa. Lawa man. Hallelujah. I remember the Shunammite woman. Bathi womshunami. You remember what she says? Uyakhumbula ukuthi watheni? When she was promised a child by Elisha. Akathembiswa umntwana ngo-Elisha. Hallelujah. Amen. Uthi, "Hey, man of God, don't lie to me." Wathi inkosi yami, Umtshele straight. "Ungabeki ma." Usho ukuthi bekathiniwe lo mfazi nalabantu bebamtshela amanga suke hey, man of God. I know you're a man of God, but Wathi mayelana nemntwana. Ah, please, please. Asikhulume lokhu. Hallelujah. Please don't raise my hopes for nothing. Ungakhuphuli ithemba lami ngento lingasho lutho. Hallelujah. Hallelujah. So Abraham was told to say, Abrahama watshelwa ukuthi athi since you cannot count these stars, njengoba ungakhoni bayini that is how your children's children's children will be like. Nentando yakho itawuba njalo. Not through a stranger, Hhayi ngemuntu loku wangaphandle, but through your own blood. Kodwa ngengadi yakho You shall have a son, utawuba nemfana. and his name shall be Isaac. Igama lakhe litawuba Your own son. Indodana yakho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Verse number 6. And Abraham believed in the Lord, and the Lord counted it to him for righteousness. Abrahama wakholwa nguSimakadze ngenxa yaloko Simakadze wamemukela ngokuthi ulungile. Genesis 15, verse 6 is the key, is the verse that is key to everything Ngilo livesi lelisikhiya sako konke that happened in the life of Abraham. Lokwenteke empilweni ya-Abrahama. Because Abraham believed God. Ngoba Abrahama wakholwa. And when God looked at Abraham, uNkulunkulu makabuka Abrahama he saw a righteous person. Wabona indoda lelungile. All the mistakes of Abraham Wonke were amaphutha forgotten. Abrahama wakhohlwa. That's why when you go to Hebrews chapter 11, verse number 6 again. Verse 6 nakhona. Hallelujah. Ladies, Genesis 15, verse 6. Le Genesis 15 verse 6. Hebrews 11, verse 6. MaHebheru 11 verse 6. It without faith, you cannot please God. Lithi ngaphandle kokukholwa angeke ujabulise. So God is looking for people who have good faith, uNkulunkulu ufuna abantu who labanekukholwa believes Him for His words. labakholwako ngelizwi lakhe. Where you go through in the Bible La uphenya and you see every promise of God, ubone sonke isithembiso and you saNkulunkulu say, "I believe uthi ngiyakholwa it shall happen to me Kutawenteka kimi in the name of Jesus." There are many scriptures where God was promising. Imibhalo la uNkulunkulu wathembisa As an example, John chapter 15, Yohane 15 verse 7. Verse 7. He said, "If you abide in Lithi Him mawuhlala kuye and His word is in you, leli lakhe likuwe you shall ask for whatever you want, and it shall be given to you." Itokuniketwa kuwe. If you abide in Him Mawuhlala kuye and He abides in you, ahlale kuwe you shall ask for whatever. ngabe yini What are you asking for? Yini oyicelayo? Whatever. uNkulunkulu unemandla.